sylw ar hyn o bryd. Ac i ni wedi symud wrth y lims nawr draw at y glas Prydeinig a rhywun sydd yn dipyn o giamster pan mae'n dod i'r Gwartheg Glas yma di Geraint Williams o Lanwnen sydd yn gwmni da fi ar hyn o bryd. Wel Geraint, bore da, croeso. Iawn Ifan. Wy'n dda iawn, ti'n cael sioe dda? Wel, eitha da, ti'n bod eitha da. A'r hael yn gwenu ni? Odi glei. Ydi. Ac yn sioe brysur i chi fel teulu, dim efo'r gwartheg, ond efo'r defed? Ie, defed ni'n dod yma. Bach rai o waith, ti'n bod... Na dangos y dam, ynddo fe. Felly, beth sy'n da chi mae gyd? Texel glas, da ni. Texel a'r dyd sboti. Wel, da iawn achos. Da iawn wir. A mae'r tywydd yn poethi, a mae'r cystadlu'n poethi efo'r Gwartheg Glas Prydeinig. Mae wedys i bod e'n fryd wyt ti'n nabod yn dda, achos wyt ti Geraint yn cadw Gwartheg Glas a drefnau Llanwnen ac yn gwerthu teirw a wedi cael cryn lwyddiant dros y blynyddoedd diwetha yma. Mae wedi bod yn dda, ti'n bod... Ges i record fan'na beth i 2 blwyddyn ôl ffwrdd, 24,000. Yn Carlisle wedyn? Yn Carlisle, ie. Yn Carlisle. Ond mae wedi mynd erbyn hyn. Mae'r record wedi dorri. Wedi dorri. Sut deimlad yw i gwyd pan mae rhywun yn mynd yn neud y siwrne hir i Carlisle? Wrth gwrs yn gobeithio am y gorau, ond pan mae'r record yn cael ei dorri, mae eisiau dipyn o wefr. Wel, ti'n bod... Mae'n dipyn o waith i gael hwnna. A maen nhw'n goffo mynd trwy gymaint o inspections a'r beth yna i gyd, ti'n bod. Mae'n amser nerfus iawn. Yndi, allai grenu. Fel mae wrth gwrs i'r pobl sy'n arddangos yma yn y cylch, y dosbarth i'r pare sydd wedi bod fan hyn nawr a'r beirniad wedi wneud i benderfyniad wrth gwrs sef James Martin o Ogledd Iwerddon. Pwy sydd wedi mynd â hi felly Geraint yn y dosbarth yma i'r pare? Kevin Watret yw hwn nawr. Mae'n arddangos lot o fam, lot o shows yn fawr yma. Mae'n neud yn dda yna dŵr y deg fe. Beth sy'n mor arbennig am y par yma? Mae yna darw ifanc yma wrth gwrs a mae yna heffer ifanc. Pam bod y beirniad wedi mynd am rhain yn hytrach na'r par arall te Geraint? Mae nhw'n mwy smart yn nhw. A mae nhw'n yr un seis. Mae gyda'r cefen da yn nhw. A mae nhw'n sybydd yn dda, ynddo fe. A mae nhw'n smart, ifanc. Ydyn, mae nhw'n edrych yn ffres iawn. Edrych yn ffres iawn, mae nhw. Achos ti'n bod mae pobl yn gweud wrth gwrs glas Prydeinig, mae nhw'n disgwyl gweld chydig bach o lwyd a chydig bach o las mewn buwch, ond mae'r bryd wrth gwrs wedi newid chydig bach yn y blynedd diwethaf, mwy o ddu a gwyn yw'r glas Prydeinig. Ydw'n iawn i weid hynna ni? Ie, ti'n bod pam dechreuais i beth o 18 blynedd ôl, rai gwyn o fwyaf. Gwyn o'n nhw pryd? O ie, gwyn o'n nhw rhan fwyaf nhw, ti'n bod? Ie. A wedyn dechreuodd rai di dod. Mae dynion y settlers nawr, maen nhw moyn carw di. Maen nhw'n rhoi nhw ar y lims yma. A maen nhw'n cael lloi dion i'r commercial beef, tiol. Fi dati. A mae'n well maen nhw'n teimlo beth yw e, lloi dion, ynddo fe? Ffasiwn. Ti wedi deall i. Dyna beth yw ffasiwn. Wel, mae yna ddosbarth cryf iawn i ddod, Geraint, felly pa'n mynd rhy bell, edrychwn ni ymlaen at hwnnw yn y man. Iawn. Wel, dyma chi ddosbarth pwysig iawn nawr yn osbarthiadau'r glas Prydeinig. Geraint Williams o Lanwnen sydd da fi'n gwmni a maen nhw'n chwilio am Pencampwr y glas Prydeinig fan hyn nawr, Geraint, yn dydw. Odi, mae rhoi'n dod o'r un lle, Kevin Watret, wedi ennill y tarw a'r buwch. A mae hon yn tipyn o buwch. Mae wedi ennill y Yorkshire, so mae ennill efi eto. Beth sy'n ei hon mor arbennig, te Geraint? Dechrau pwy mor llawn, mae gros y Kevin, twyd. A ôl y fe, mae cario'r yn isiel, a mae'n cered yn neis, yn dweud. Didi, mae'n symud yn dda. Mae'n smart yfi. A mae'r lliw na, mae'r lliw di yn sefyll mas, yn dweud. Wedes ti fyna'n gynharach, faint yw e, 19 mlynedd efe ers i ti ddechrau efo'r glas Prydeinig. Mae'r bryd wedi datblygu lot a wedi esblygu lot. Di symud mlaen tipyn yn dod dros y blynyddoedd? O, mae wedi symud mlaen o fnadw, yn dweud. Mae nhw wedi dod lot mwy smart, pa mo nhw ar y dechrau, nhw'n ffili cered beth i bod, Rhy fawr o bosib? Rhy fawr, ie. Ond erbyn heddi, mae nhw wedi dod yn... Mae'n fryd cywir iawn yn dweud nawr, maen nhw'n symud yn dda, yn di nhw a... Maen nhw'n croesi mor dda, nawr mae Jewit wedi dod mewn fan'na nawr, erbyn Watret nawr am y reserve. Mae'n rhan i fe nawr. Sa'n o le eitha, sa'n siŵr. James Martin o Ogledd Iwerddon yn beirniadu. Wyt ti'n gyfarwydd â James? Odw fi, fi'n bod yn iawn. Odw. Mae'n mangos lot yn Iwerddon fara. Ffarm odros i dan nhw fi'n credu, ynddo fi? Ie. Ac yn cadw'r gwrs Gwartheg beef ac yn cadw'r Gwartheg Glas limos yna hefyd yn cadw'r burgor. Felly mae dan nhw sawl bryd ar y ffarm i gyd. Ie, na ti.
A'r boi ma'n gwybod i stwff sy'n dwywaith am hynny? Mae'n gwybod. Ond pan mae'r tarw dyn, mae'n edrych mor smart yn dweud, ti'n gwybod? O, di, mae'n sefyll at. Mae'n sefyll, yn wedig pan mae'r hael yn twynu. Ydy, lliw dyn na. A tarw bach ifanc yw endy fe? Tarw ifanc, ie. A'n y ddyfodol disglar o'i flanau? Odi. Wyt ti wrth gwrs yn gwerthu teirw am arian mawr. Isio teirw sy'n gen ti ar hyn o bryd wrth i ti edrych ymlaen at y seli blwyddyn nesaf? Ie, rhyw bedwar fi'n y sied na. Da iawn. So, gobeithio. O, na fe, na drisiad wedi cael ei Henry Dewitt, ie. Henry Dewitt wedi mynd ar gil wobr. Ie. Ym Pencampwriaeth y Glas Prydeinig. Mae'r boes busi yn y sioe yma, mae David yn nhw, mae Texel Glas yn nhw, mae'r Sporties yn nhw. Beltex da'r boes yma, roi hyn. Neu gyd mae'n gwneud i'w sio wan yn y fe. War y tig. Mae eisiau tîm da wedyn yn does tu ôl yn helpu. Mae rhyw 3-4 o staff i gael nhw gyd. Os, mae'n y teg yn nhw. Wel, ardderchog. Dosbarth da fan hyn, a fi'n rhain wrth gwrs yn mynd mlaen i'r brif Pencampwriaeth y Gwartheg Beef nes mlaen prynhawn 'ma. Edrychwn ni mlaen yn fawr at hynny. Geraint Williams, diolch yn fawr i ti. Diolch ti.